gallai ddigwydd i unrhyw un ohonom ni. A gyda dros 42,000 o bobl dan 65 oed wedi cael diagnosis, does wybod pa bryd y gallai ddod i'ch rhan chi neu chanwylid. Ond ni ddylai diagnosis o ddementia olygu eich bod yn colli'ch annibyniaeth, nac eich llais. Pwrpas prosiect Eiriolaeth Dementia annibynnol Age Cymru yw sicrhau nad yw hynny'n digwydd, yn ymrwymedig i alluogi pobl sy'n byw gyda dementia i geisio'r gwasanaethau a'r cymorth sydd eu hangen arnynt. Rydym am i bawb sy'n byw gyda dementia allu cyfrannu at benderfyniadau ynghylch eu bywydau. Bydd y gwasanaeth newydd hwn yn addasu'r cydbwysedd pŵer, mwyn gwella'r dewis sydd gan ddioddefwyr dementia yn ei bywyd. Bydd yr eiriolaeth a gynigon yn annibynnol ar unrhyw wasanaeth arall y pobl sy'n byw gyda dementia yn ei ddefnyddio. Golyga hyn y bydd yr unigolyn sy'n dioddef o dementia wrth wraidd y broses benderfynu, a gallwn ei gefnogi a'i gynrychioli heb unrhyw wrthdaro buddiannau. Byddwn yn sicrhau bod unrhyw un sy'n byw gyda dementia yn cael lleisio'i farn, bod ei safbwyntiau a'i ddymuniadau yn cael eu hystyried, a bod ei hawliau yn cael eu gwarchod. Bydd teuluoedd a gofalwyr hefyd yn elwa o arbenigwr a all gynorthwyo gydag iechyd a gofal cymdeithasol, gan sicrhau bod gofal eich anwylid yn cael ei deilwra a bod ei hawliau yn cael ei warchod. Bydd y gwasanaeth eiriolaeth annibynnol hwn yn cefnogi pobl i wneud newidiadau a chymryd rheolaeth dros eu bywyd. Mae yma glist i wrando arnynt a rhywun sy'n ei deall, mwyn iddynt deimlo'n fwy gwerthfawr a chyfrannu fwy at eu cymuned. Gyda'n gilydd, gallwn godi eich llais. Os ydych chi'n credu bod angen ein cymorth eiriolaeth arnoch chi neu rhywun yr ydych chi'n gofalu amdano, cysylltwch drwy anfon e-bost neu godi'r ffôn.